Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bir oto tamirhanesinde gece saatlerinde yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen itfaiye ekipleri alevleri yaklaşık 2 saatlik çalışmayla söndürdü. Yangında tamirhane ve içinde bulunan 2 otomobil kullanılamaz hale geldi. Yangının çıkış nedenine ilişkin inceleme başlatıldı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Bakın işte böyle herkese kiraya